Hadi bu hamuru makineye koyup noodle yapayım. Bunu biraz güçlü bastırmam gerekiyor. Sen ne yapıyorsun? Bak galiba noodle makinesi bozuldu. Ne oldu ki? Deli misin sen? Bu dondurma yapan makine. İyi o zaman bunun içine koyup noodle yapayım. Aptal, bu da hamur makinesi. O zaman noodle yapan makine nerede? Bak işte noodle yapan makine burada. Gerçekten içinden noodle çıkıyor. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz yorumlara kalp koyun. Bakalım kim Allah için kalpten bir beğeni, bir abone yapıyor. Yorumlara da Allah yazıyor.